Já, komið sæl. Gaman að vera með ykkur inn í dag. Takk Sunna, hún búin að kynna mig, ég heiti Margrét Nordal. Are there any people who don't speak Icelandic in the auditorium? Maybe if you can ask a person next to you to just translate it for you. And it's okay if people are talking. Það ekki? Getur þú ekki bara þýtt? Ok. Ljómandi. Já. Ég hlakka bara mjög til þess að hlusta erindin hérna eftir og taka þátt í umræðinu. Mér finnst þetta frábært framtak og spennandi, mikilvægt. Ég ætla að reifa hérna ýmis atriði með áherslu á svona skekkjur í samfélaginu og umfjöllun minni fylgja svo myndir af mjög fallegum listaverkum og þið sjáu nöfn listafólksins undir verkunum. Og fyrsta myndin hérna reyndar sköpuð af gervigreind og af þeirri slóin bara hvítur miðaldra listamaður, evróskur, að þá kom upp þessi mynd hérna sem að gervigreindin bjó til. En það þannig að flest verk í söfnum í hinum vestræna heimi eru eftir hvítt fólk og flest verkana eru eftir sísk karlmenn. Og það var gerð rannsókn í Bandaríkjunum árið 2019 þar sem kom í ljós að 87% verka í eigu bandaríska safna voru eftir hvítt fólk og 85% af þeim voru karlmenn. Og þetta hlutfall náttúrulega endurspeglar ekki á nokkurn hátt bandarískt samfélag og heldur ekki þau sem skapa listaverk. Og ég hef ekki þessar tölur yfir íslensk söfn eða evrópsk söfn en ég leiði líkur að því að hlutföllin sé ekkert ósvipuð. Og þetta náttúrulega mjög afhjúpandi og afhjúpar skekkju þegar kemur að aðgengja ólíkra hópa í listheiminum. Og sumar skekkjur eru við farin að takast á við og viðurkenna en svo eru líka skekkjur sem að við erum svolítið svona blind á og erum komin þá styttra á veg með að leiðrétta stöðu ýmsa hópa innan samfélagsins. Og sem dæmi það þá hafa söfn tekist á við að leiðrétta kynjahalla á söfnum og í safneign með því að hafa kynjasjónarmið til hliðsjónar við kaup á verkum. En fólk sem tilheyrir svona ákveðnum jaðarhópum eins og fólk af erlendum uppruna, fólk með annan húðlit en hvítan hafa verið duglega að benda á skekkju í íslenskum listheim og hafa verið að berjast fyrir stöðu sinni innan hans. Og fatlað fólk ennþá mjög jaðarsett í íslensku listalvi líka. Og það sannarlega ekki val þeirra sem eru settar á jaðarinn að það rými ekki þeirra val, en það svolítið það rými sem samfélagið hefur úthlutað fötluðu fólki og fleiri jaðarhópum. Og það gengur aðeins, það við sjáum breytingar á að leiðrétta það, en almennt séð þá gengur það bara hægt þó að breytingar hafi orðið. Og safnasafnið eina safnið sem hefur safnað list eftir fatlað fólk og fólk sem hefur verið utan meginstraumsins, svona markvisst, en svona almennt séð þá held ég að safna endurspegla ekki þá miklu breytt sem að í samfélaginu okkar. Og yfir í normið, úr safningni í normið. Kerfin okkar almennt og samfélagið eru hönnuð fyrir svona það bil 68% hlutfall hvers samfélags. Og þið sjáu hérna, þetta var ekki leysir, svo notan. Sjáu hérna normalkúrfuna og þarna innan á miðjunni er það bil 68% hlutfall hvers samfélags. Og til dæmis var skólakerfið hannað fyrir börn með ákveðna greind og með ákveðna færni á tímum iðnbyltingarinnar og skólakerfið ber þess ennþá merki að vera hannað bara fyrir þennan hóp en ekki fyrir öll börn í öllum sínum margbreytileika. Og samfélagið almennt það skekkja í samfélaginu og ytra umhverfi, til dæmis ennþá verið að hanna byggingar og mannvirki sem ekki aðgengilegar öllum. Það er mjög skrítið að það sé bara ennþá við lýði. Og það eru bæði huglægrými og hlutlægrými í menningun okkar sem eru hönnuð þannig. Þannig að kerfin okkar og stofnanir og innviðir eru oft hannaðir þannig að þeir eru ekki aðgengilegir öllum. Og normalkúrfan hún skilgreinir hvað meiri hluti og hvað minni hluti, hvar miðjan liggur og hvar jaðarinn
og hún sýnir svolítið, þú veist, hvað við teljum vera gott eða betra en eitthvað annað og hvað talið vera verra eða síðra og þarfnast einhvers konar lagfæringar. Og svona ríkjandi sjónarmið að þau sem falla utan þessarar miðju eigi að aðlaga sig eða lagfæra til þess að passa inn í þetta norm. Og þetta náttúrulega bara galið, þetta skekkja og það til mikils og það verkefni sem við þurfum að takast á og erum kannski einhver leyti að takast á við að takla þessar ríkjandi skekkjur og óaðgengileika samfélagsins í heild. Og við höfum alls konar verkfæri til þess að gera þetta og fyrirmyndir og mér langar að nefna hugmyndafræði algilda hönnun eða universal design í því samhengi sem má aðlaga bæða hlutlægum og huglægum rýmum og kerfum í samfélaginu. En ég held að sé alveg víst að normið það hamlar okkur og það sviptir okkur breiddinni og fjölbreytileikanum sem svo nauðsynlegur frá öllum samfélögum til þess að þrífast og þróast. Kapital, langar bara aðeins að koma inn á kenninga félagsfræðingsins Bourdieu auðmagn eða kapital og Bourdieu heldur því fram að mismunandi auðmagn eða kapital geti ákvarðað stöðu fólks í samfélaginu og hann tilgreinir efnahagslegt, félagslegt, menningarlegt og táknrænt auðmagn og hvernig samfélagi kemur fram við einstaklinga á ólíka vegu eftir stöðu þeirra birtist okkur daglega til dæmis í ólíkum viðbrögðum og stuðningi sem fólk fær. Og við sjáum það núna bara í viðbrögðum alþjóðasamfélagsins og stjórnvalda við þjóðarmorði sem eiga sér stað. Við sjáum það í möguleikum ólíkra hópa til atvinnuþátttöku og við sjáum líka hvernig auðmagni birtist okkur í stigkerfi listina og innan valdakerfis innan listheimsins. Og ólíkt kapital hefur sannarlega áhrif á það hvernig við metum hvaða listaverk á að sýna og hverju á að safna. Og úr kapitalinu yfir í margþætta mismunun og öðrun og jöðrun. Jaðarsetning ferli þar sem fólk og ákveðnum hópum samfélagsins ýtt út á jaðar þess. Og fólk velur það ekki, eins og ég sagði áðan, að vera ýtt út á hliðarlínuna og gert að starfa þar utan meginstraumsins. Á jaðrinum hefur fólk ekki sama ef nokkurn aðgang að völdum, á jaðrinum ekki sama aðgengi að menntun og það skortir aðgengi að upplýsingum. Og fólk á jaðrinum nýtur oft ekki sömu virðingar og þau sem hafa stöðu innan meginstraumsins. Og á glærunni eru hinar ýmsu breytur sem hafa áhrif á stöðu okkar sem einstaklinga og þegar við tilheyrum svo fleiri kannski jaðarhópum en einum jaðarsettum hópi þá talað margþætta mismunun og það mikilvægt að ávarpa hana líka þegar við erum að takast á við að jafna rétt fólks. Ég búin að nefna listheiminn held ég nokkur sinnum og það ekki eins og listheimurinn sé eitthvað bara afmarkað svæði eins og við séum að tala eitthvað landsvæði eins og Kópavog með landamæri að Garðabæ og Reykjavík og við vitum hvar hann og hann kortlaður og svona. En þannig að listheimurinn nokkuð svona vítt hugtak og það ekki bara einn listheimur, það eru margir listheimar í veröldinni og svo eru alls konar kimar innan hvers listheims líka. Og innan þeirra náttúrulega valdastrúktúr og ýmis kerfi sem eru kannski sum eru sýnileg en sum eru hulin og dulin og þessi duldu atriði eða óskrifuðu reglur eru okkur mjög misaðgengilegar. Og listheimurinn bara eins og flest hlutlægur, það ríkir svona bías, innri bías þar og það ríkja alls konar viðmið og gildi sem þykja misverðmætt og fólk hefur ólíkt auðmagn eða kapital innan hans. Og við erum alls konar kerfi sem að síðan hjálpa okkur að komast áfram eða viðurkenna okkur, það eru viðurkenningar og stimplar og svona sem að við erum búin að byggja inn í strúktúrinn sem að síðan hjálpa okkur að vinna okkur áfram eða upp. Og að sjálfsögðu í listheiminum eins og alls staðar annars staðar þar eru hliðverðir og stundum fólk meðvitað þá stöðu sína, en kannski erum við mörg sem erum
erum í þeirri stöðu að vera hliðverðir án þess kannski að meðvita átt okkur á því. En við höfum alltaf öll vald til þess að hafa áhrif innan þeirra kerfa sem við störfum innan. Og kannski til einhver svona bók sem heitir þú veist, allt sem þú þarft að vita listheiminum, enginn sagði þér, eða hvernig nærðu árangri í listheiminum. Ég veit það ekki, en maður lærir þetta náttúrulega, þú veist, bara þegar maður byrjar að feta sinn veg bara innan listana og ætlar kannski að byggja upp einhvers konar feril. Og ég held að fyrir okkur sem að lifum og störfum á Íslandi að hefðbundna leiðin hjá okkur að mennta okkur. Það auðvitað alltaf undantekning á því, en þær eru ekki margar og þá það oft einhvers konar annars konar auðmagn sem vinnur með fólki, annað auðmagn en felst í námi og einhvers konar samþykki. Og þannig að nám svolítið svona grunnurinn og svo byggjur og þar lærir náttúrulega heilmikið. Þú lærir að lesa þessar ósögðu reglur og lærir að svona hvernig þú átt að feta þinn veg áfram. Og eftir nám tekur við og það ekkert sjálfsagt að starfina listan að það heilmikil vinna og fólk þarf að byggja upp feril og taka hvert skref og fætur öðru og marka sér pláss og taka rými. Og svo þetta, þú veist, vonast fólk til þess að geta lifað að listin og þá mikilvægt og æðislegt ef að verkin þín eru svo keypt að virtu listasafni, eða þið vitið. Þannig að þú veist, það einhvers konar píramídi við lífi og stigkerfi þar sem hlutir hafa mismikið vægi. Og þar eru leikmenn, af því að Bourdieu talaði svona, við værum svona eins og leikmenn á ólíkum spilaborðum. Leikmenn eru misdýrmætir og hafa með sér mismikið auðmagn inn í þann leik eða inn í það kerfi sem listheimurinn er. Ég held að við séum svona flest kannski svolítið meðvituð ýmis konar mismunun og fordóma í samfélaginu. Þú veist, við höfum verið að tala lengi kynjamismun og kynþáttahyggju, rasisma, þó að við séum sannarlega ekki komin á einhverja endastöð með það allt sé gott, þú veist, þá erum við kannski, við erum orðin betri að bera kennsl á það og erum farin að vinna markvisst í því. En ég held að við séum kannski ekki almennt, ekki eins meðvituð fötlunarfordóma í samfélaginu eða hæfishroka. Og það sem kallað ableismi og ableismi fordómar gegn fötluðu fólki og mismunun gegn því. Og fordómarnir byggjast á þeirri trú að það sem við teljum dæmigerða hæfni eða það sem sé normal sé einhvern veginn æðri en annað. Og til dæmis það að ganga sé æðra því að nota hjólastól til þess að komast á milli staða og að taugatýpiskur einstaklingur sé æðri þeim sem skynsegin. Og þetta náttúrulega bara ráðandi sjónarhorn á fötlun í samfélaginu okkar og hefur verið áratugum saman læknisfræðilegt sjónarhorn. þar sem að kjarnin sú forsenda að fatlað fólk þurfi að laga til þess að passa inn í skilgreind viðmið þeirra sem að lifa innan meginstraumsins. Og ableismi getur verið mjög falin og getur verið í formi örorriti sem ég veit að fólk upplifir mjög mikið. Og fatlað fólk sjálft hefur barist fyrir því að við endurskoðum þetta sjónarhorn og höfnum þessu læknisfræðilega sjónarhorn á fötlun og förum að vinna eftir félagslegu eða samfélagslegu sjónarhorn á fötlun. Það eru við eða bara samfélagi sem við lifum í og kerfin sem við störfum innan, hlutverkin sem við höfum og sinnum í ólíku samhengi sem að býr til þessa jaðarsetningu. Við erum alveg meðvirk í því öll og oft búum við til þetta við og hin og það bara mikil og slæm skekkja í samfélaginu sem við þurfum að laga og getum lagað. Og inngilding, þetta svolítið svona orð sem við höfum kannski séð víða þessi misserinn, en hún mjög mikilvæg og hún markviss vinna sem þarf að vinna og þarf hægt að vinna hana. Hún samanstendur af ólíkum þáttum eins og jafnrétti og jafnræði, margbreytileika og því mikilvægasta sem að við fáum öll að tilheyra eins og við erum á okkar forsendum. Og
það þarf svolítið að ákveða bara að taka þetta skref hvar sem við erum að velja inngildingu og í rauninni þetta ekki val, þetta bara eitthvað sem verkefni sem þarf að vinna og vinna vel og í þessu ferli þá erum við náttúrulega að horfa bara inn á við til okkar sjálfra og inn í þar kerfin okkar eða í stofnunina þar sem við vinnum og þurfum að horfast í augu við okkar eigin forréttindi og það kannski bara erfiðast að horfast í augu við því að það getur fyllt í svona bara ótti að horfast í augu við eigin fordóma og líka það að upplifa kannski að maður sé að missa eitthvað vald úr höndunum eða útdeila valdi og í þessu öllu saman þá mjög mikilvægt að hlusta á þessi jaðarsettir hópar og fólk hefur að segja það hvernig og hvar það upplifir hindranir og þátttöku. Og það alltaf hollt bara saman hvar við erum að horfa í kringu sig og spyrja hver eru hér að taka þátt í þessu samtali, hver eru ekki hérna og hvers vegna og hvað getum við gert í því til þess að breyta það. Og partur af þessu öllu að við þurfum til að mynda viðurkenna ólíkar leiðir til tjáskipta, viðurkenna að við erum með ólíka færni sem jafn gild, við þurfum að skoða raunverulega þátttöku í öllum lögum þeirra kerfa sem við störfum innan. Og ef við tökum safn sem dæmi þá ekki nóg að horfa eingöngu til gesta á safni og vera með einhverja gestastefnu fyrir áhorfendur, heldur þurfum við að skoða aðgengi og inngildingu líka þegar kemur að sýningum og þegar kemur að söfnum. Og þetta risastórt verkefni en það gjöfult og það gott og í þessari vinnu þá þurfum við líka að skoða hvað gildi samfélag okkar kannski hefur í hávegum sem kannski bara orðin úrelt. Við þurfum að endurmeta þetta og það fullt af gildum sem eru úrelt og útiloka fólk frá því að taka þátt og þeim bara kasta á bálið en þetta auðvitað bara vinna og greining sem við þurfum að fara í gegnum. Og í þessu verkefni sem liggur fyrir að innleiða inngildingu að þá gott að horfa líka bara á það sem vel gert og læra því sem vel gert og vera líka meðvituð það sem illa gert og læra því líka. En safnasafnið hefur markvisst safnað listaverkum eftir jaðarsett listafólk, varðveittu og sýnt með virðingu að leiðarljósi. Safnið hefur bjargað menningarverðmætum sem væri okkur glötuð og staðið vörð arfleifð listafólks og það markvið safnsins að sýna verk án aðgreiningar, sýna verk listafólks án aðgreiningar. Og það mjög sorglegt að safnið konstant held ég að berjast fyrir tilveru sinni að fá fjármagn til þess að starfa. Mér langar líka að nefna listan landamæra listahátíðina sem hefur algjörlega rutt brautina þegar kemur aðgengi listheiminum síðustu 20 árin og það má læra margt af hátíðinni. Og svo langar að nefna listahátíð í Reykjavík sem hefur nýlega markað sér sérstaka stefnu í aðgengis- og inngildingamálum sem tekur á allri starfsemi hátíðarinnar og öllum lögum hátíðarinnar. Þannig að það víða hægt að leita fanga og svo fólk vantar góð ráðstöðning, þá erum við í listvinnslunni með mikla reynslu og þekkingu og erum ráðagóð. Það fer að líða svona lokum hjá mér, ég held sé að vera búið með tíma minn og ég búin að reifa ýmislegt og mér finnst mikilvægt að gera það bara og ávarpa svona ýmsar skekkjur og ástæður þeirra og til þess að fara svona næst okkur inn í þessar umræður sem að fara af stað og það kom upp svo margar spurningar hjá mér bara í þessu ferli að skoða þetta og velta þessu fyrir mér og ég veit að Unnar búin að svona nótera þessar spurningar það ekki. Þannig að þú veist bara til dæmis má safna bara listaverkum eftir fólk sem tilheyrir ráðandi meirihluta í samfélögum á að vera sérsafn utan menningararf jaðarsettra hópa í samfélaginu eða ber bara öllum að sinna því. Nóg að vera inngildandi að sumu leyti en ekki öðru, þið veitir. Sumum spurningum hefur kannski verið svarað. Þannig að ég bara skil þessar spurningar eftir með ykkur og hjá ykkur sem leiði svo umræðunar eftir. Og mér langar svo í blálokin að minnast tveggja áhrifavalda í íslensku listalífi og í mínu lífi. Tvær konur sem fallnar eru frá og á málþinginu sem þú nefndir þá var ég með erindi þar sem ég meðal annars fjallaði verkin þeirra.
Fyrst langar mig að minnast hennar Gígju Thoroddsen sem var stórbrotin listakona. Hún trúði því að ástin og listin búi innra með okkur öllum. Og Gígja var jaðarsett í íslenskum listheimi en þráði að eiga samtal verkin sín. Og hún bara fann sína leiði til þess að koma með framfæri. Verk Gígju voru metin að verðleikum í safnasafninu og eru núna varðveitt í safninu sem tók á móti rausnarergju og fjölskylda Gígju þegar hún féll frá og það vel. Þannig að blessuð sé minning, elsku Gígju. Og svo það hún önnur stórbrotin listakona, Guðrún Bergsdóttir, sem féll frá fyrir árinu og ég held að við þekkjum kannski verkana mörg. Þau höfðu ótrúlega áhrif á fólk á mjög ólíkum forsendum. Verkin heilluðu held ég bara öll sem að fengu að njóta þeirra og þau eiga erindi við okkur og munu áfram eiga samtal við samtíma okkar, fortíð og framtíð og það mjög mikilvægt að skoða núna hvernig á að varðveita verkana sem að foreldrar hennar hafa haldið utan og halda til haga. Hvaða safn mun varðveita arfleið Guðrúnar til þess að við fáum öll notið. Þannig að blessuð sé minning Guðrúnar og mér var gott að enda á því að tala þessar tvær merku konur en ég þakka fyrir mig og hlakka til þess að hlusta. Takk.